Selamünaleyküm güzel ülkemin insanları. Çalışamıyorum ama yine de geliyorum. Yardım ediyorum çocuklara. Ducato 3 motoru topladım içeride. Çok şükür oturduğum yerde ama ha. Hamido bana yardım etti sağ olsun. Hamido neyini arıyorsun? Neyi arıyorsun orada? Parçalarla savunma. İyi tamam hadi bakalım Hamido. Clio 4'ten çat çut ileri geri kalkışlarda olsun, çukurlarda olsun, ayağın gazdan çekip bırakınca olsun korkunç bir ses geliyor. O korkunç sesi Hasan 2 saatte life kaldırırsa biz de bakacağız değil mi Hasan? 2 saat sürer mi kaldırması? Yok. Dünyanın en hızlı çalışan Hasan ustası life kaldırıyor. Hamido çok şanslıyız değil mi biz? Hasan Usta gibi bir adamımız olduğu için. Düğmeye bas dersen basacağım Hasan. Kaldırıyorum. Evet ülkemin güzel insanları. Salıncağın burcu yerinden atmış arkadaşlar. Yerinden attığı için güm güm vuruyor arkadaşlar. Feci bir şekilde. Şimdi söktüğümüzde tam göstereceğiz size. Sol tarafın salıncağı arkadaşlar. Direksiyonu Hasan bir sol yap bakayım canım benim. Bu tarafı da gösterelim de. Evet, buranın burcu yerinde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yerinde, öbür taraf atmış. Şakayla karışık motoru topladık he Hamido? Evet. Vay be. Burç nasıl yerinden çıkmış değil mi? Evet. Neyse bir sök bakalım. Çıkar bakayım Hasan. Vay be. Demek ki pres yerinden çıkmış. Aa içi de oynuyor lan bunun. Tamam. Öbürünü göster yeniyi. Vay be. Yenidir diyorsun değil mi Hasan? Tabii. Bir salıncak için nereler sökülüyor değil mi Hasan? Evet. Muhafaza sökülüyor. Tamponun altındaki o komple plastik sökülüyor arkadaşlar. Aa bir salıncak ya, bir salıncak. Doğrudur. Kamera dayanmadı. Hasan beni net gösteriyor, seni simli gösteriyor ya. Salıncağı 400 liraymış Hasan. 400 lira da işçilik yazalım. Normalde 500 yazılır da neyse. Son cıvatayı sık.